Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset te serye tayo itaalawas ana paulwan. Serbedora, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Friend, apay akasta tilangam. Ay, parikot ko nga ro ti kwarta nga aramadak, friend. Umadanin di exam tayo. Ngam awan kwarta ni tatang. Kasta ka di? Ay, no adda kumamot na wadwad a kwarta ni nanang. Pautangan ka kuma. Ay, makapasin na ay, friend. Pampanunutak nga rod. Sumardengak sapay lang iti panagadal ko. Kanayon ngamin a kwarta ti parikot mi iti balay. Amo matan. Ni tatang laang ti agtrap-trabaho para kada kami atalong agkakabsat. Margie? Ad-adda ngamin amarigatan ni tatang. Nang runa, kat adda pa'y dagiti dua a high school nga adding ko. Maasyanak laonay ka ni tatang. Aginggat ka ba ulan? Kan agingga ang maipamuspusan. Ituloy talata, friend. Sayang mo't. Ad-addaan na regrigat no saan ta ang makaturpos. Tatang, anya nga ta no sumardengak pa'y laang iti panagadal ko. Ha? Amok mat amarigrigatan kayo amang isaksakad iti panagbiag tayo. Nang runa, katalo kami nga gis-eskwela. Kabalak pa'y mati agtrabaho, anak ko. Sayang mati panagadal mo no sumardeng ka. Mangsapulak pa'y laang iti panggedak, tatang. No addan tumat basit urnong ko, di ituloy kong tumanan. Ha? Tulungan kayo pa'y laang agtrabaho para iti panagadal dagiti dua a kakabsat ko. Ay, awanin at talaga ti choice ko, friend. Agsardengak at talaga iti panagadal ko. Talaga ka di nga awanan tiwagas? Tapno agtuloy kalatta ko ma? Di ka madanagan, friend. Apaman ang makaornungak, ituloy kong tumanan ti agadal. Amumat, asipod pa'y, katday ti arapaap ko. Di makaturpos. Awanan ti maaramedak, no kasta ti kunam. Kat sapay ko mga rod ta makaurnong ka. Angam, sa di no nga rod ti pagtrabahuam. Dayta nga rod ti parikot ko manan, friend. Nariga ti agsapol iti panggadan ita. Nang runa, no saan ang nakaturpos. When Mapanak ija ili inton umay alawas. Mangsapolak iti panggadak. Uray waitress no iso. Ayos lang kanyak. Basta lakit di adda pagtrabahuan. Uy, si Kamat Gayam, Jenaline. Margie, Siyak nga rod. Kumusta? Long time no see. ayos latamat. Napintas, kan looking yang lata. Sika, kumusta ka matan? Kumusta ti panagadal mo? Kastoy, ayos latta. Kinapod no na. Nagsardeng akon iti panagadal ko. Ha? Ni, api ngay, sayang matan. Sayang nga rod. Ngam, ay, parikot ti kwarta nga aramatak. Iso anas kan nga agtrabaho akpay laeng. No kasta, awan pa'y laang tinasapulam at trabahom? Awan pa'y nga rod. Amang ano adaam mom. Rekomendanak man kit di. Amok nga ado ti amam iti syudad. No interesado ka, umay ka ijay balay inton bigat. Ijay tangag sarita. O sige, umayak man nga rod, Jenaline. Sa dino ti papanaman ako. Mapanak iti balay da Jenaline, tatang. Asino day ta, Jenaline? Anya kay lakit din. Nalipatan nyo, aya, di anak ni nanay, ising ijay daya. Huun gaya man niya. Apay amapan ka iji ayanda, anak ko. Adala na patag apagsaritaan mi, tatang. May papan iti pagtrabahuan. Barang ada pangisarkan na kanyak. Kasta ka day. Ay katuna, anak ko. Ika nga raw din, kahit agan-anad ka.
Kinapudno na, nabayag ako nga agtrab-trabaho iti abar, Margie. Kasta? Nadyak agbitot, talutawan ko ijayan. Di ka madanagan, ti trabaho talang ijay, kat ag-serve iti arang. Ay, kasta? Amangan nga minno sa wali ti pampanunutam, gaputan ako nakabar. Istrikto di boss, saan na akayat abas-bastusan dagiti customer, dagiti waitress na. Kasta ka di? Isong awan pagdanagam, gaputa safe ka ijay. Agpanunot ka na imbag, no kayat mo, no saan. Itikas na, iti panagsublik ijay syudad, makigiddan kanton kanya. Hello, Jenaline. Hello, Madam Emily. Imawagak, taipakaamok kumakada kayo, nga dagayom kung ayabak kumangagtrabaho kada kayo. Ha? Total, kurang kami matla ang waitress nyo. Kan may sa, nabayag mo tin nga agsapsapol kayo. Ay katwan nasaya at man, takayat day tagayam mo nga agtrabaho iti bar. Wan, madam, inalukoy ko kat imanugot man. Iso nga iti panagsublik di ka, makigidanan ni Margie kanya. O sige, urayan kayo. Ay na, anak ko. Noad da sa bali ang mabalin mo apagtrabahuan. Saan kan amapan iti ibagbagaday di Gina Lane? Kwan, tatang. Anak ko, saan natalgad ti kas di trabaho? Di kay madanagan. Padasag lang ichay. Kabayatan nga awan pa'y nasa pulak as sa bali at trabaho. Ha? Apaman ang makasapulak iti sa bali apang gadak. Umakarak tumitlaang. Iso nga awan pagdanagan nyo. Gapot agan an nadak, tatang. Ay, Awan pagdanagan nyo kanyak, tatang. Naimbag nga oras yun, Madam Emily. Kastamat kada kayo. Madam, iso ni Margie, tibagbagak agayim ko. Margie, iso ti bosta. Naimbag nga oras yun, madam. May mayat samat no didak awagan iti ma'am. Anti, kunayulatan kanya. Auntie. O sige, auntie. Kat, kumusta ti panagbiyahiyo? Ayos lata, auntie. Nasaya at no kasta. Ala, aginana kayo pa ay kalpasan na. Agmerienda tayo ije kusina. At daim palutok apag sasangwan tayo. Agyaman kami, auntie. Maragsakanag. Nakasingsing pat matgayam ti bosta, Jenaline. Talagaan na singpot ni Auntie Emily. Saan ang naimot? Kan may sa, amo na nga isakit dagiti waitress na. Saan akas kadagiti daddo maabar owners, nga awan bibiyang da kadagiti waitress da. Panagkunak, agbayagak dito eh. Nasingpat ngamin ti boss tayo. Kan nasingpot matla ang dagiti kakadwata dito eh. Saan akas kadagiti nakadwak idi? Palakas da apalakas iti boss. Kunamlan no asino da. Kan kunamlan no isuda ti mang tawid iti bar. Kasta ka di? Katuan, anya nga ita, isuda matlaang tinapapanaw. Iso nga ano samlaang dito eh. Ayos matisweldo. Kan nasingpot ti bosta. Saan ka pa? Anya nga Intay agliwliwa, inton malam pare. Ha? Awan mo trabaho ta inton bigat. Iso nawaya ti oras tayo mapan agliwliwa. Kun may sa, sagpaminsan lang mat. Ay ket, uwan Mapan tayo pare. Sa dino nga abanda ti papanan tayo. Ije sigura. Ije bara pagbambantayan ni Jenaline. Ha? Uwan pare. Di ka madanagan. Tasyak ti makamo iti inuman tayo. Nakapulis ka mo, tanak ko. Sa dinumanan, ti papananyaw. Gaga nga iti baronanang. Inka mag 1 round iti pag-iinuman. Agawid kami matlaang. Anya? Di kay kadagdanag. Sa anak unay amarabyan. Ken sa anak unay nga agbartek nanang. Ala, ingkay nga rudan. Agan-anad kayo, ari kaw. Sapay agmotor kayaw. Nanang.
Asino siya ka barbaro akaduhayo dito bar, Jenaline? Ha? Dadya man, nagsiksimutan. Ah, ni Margie dayjay. Gayem ko ken kalugara. Kasta, ang mga numabalin nga ayabang dito bar, katyam amuna. Sige, day talaga ayam. Mabit lang ha. Ayabak ti gayem ko. Naimbag nga oras mo, ating. Anyang aminin, tinagan mo? Margie, tinagan ko. Manong. Tinakumamot tinawagan iti Manong. Madlaw nga agkaedad talaga. Kasta ka di? Anyat kahit mo inuman. Sikat di maka mo magpili. Siya kagbayad. Ay, saan? Saan nga umin-inom? Agi-servak lang iti arak. Ngam saan nga umin-inom? Kasta ka di? Asayat nga rin kasta, Margie. Makadlawak man pare. Kasla kursunada madya ka barbaro a waitress iti bar. Jackie Libak pare. Talaga kursunadak. Kat armama. Una. Ang timing pa eh. Amwag pa iti husto. Madlaw ko kat nasingpat mat ni Margie. Kasmot laki ni Jenaline. Wan nga rin. Malaksid na pintas. Nasingpat pa eh. Saan mo na may kat iti panunot ko dahi jay Margie? Agayatak sa talaga kan kuhanan. Rico, gayam tinagan dayjay, friend. Uy, siguro. Crush mo niya. Ha? Si Kakit Dimot. Dinamag ko laang no anya ti husto anagan na. Crush agad? Sika talaga. Saan ka nga agsaludsod? No, saan ka nga interesado iti may sa tawa niya? Saan man langan? Ngam naragsak kayo mata nagsarsalita itay ijay table na. Kinikilig nga ako eh. Anya? Uy, tila sasawam ha? Uy, sumardeng ka man. Ang mga no ada makangagkan ka. Nang runa ni boss. Nakababain. Ang mga no panunutin na anabiitak pa dito yung bar. Ngam day ta agpapaaram ter aramida. Day, sabong mo't day taimot mo, anak ka. Wala nang. Kinapudno na. At nabalasa nga magustuak launay. Anya? Wala nang. Pudno ti bagbagak. Iso na lang. Tadyak pa'y masigurado no magustuhan nakman. Asino day di abalasang. Amangan no nalipatam ti kanayon ko nga ibilin kun ka. Ano adaman balasang ama gustuam. Yam mumpay nga umuna kanya. Ha? Iso asigurado ama gustuak mo day di abalasang nga ibagbagak. Tano saan mo nga ituloy nga armang? Oy, siya nga rod, friend. Nagmayat iturok ko itay. Diyak matin na puutan ti oras. Nagmayat nga rin ti maturo. Nang runa nalamag. Wan nga rod. Ngam oray na lamag. Adola tama ti customer dito yung bar. Hi, Margie. Ha? Sabong parakan ka. Wow! Sana all. Nakababain. Oo, kumikita amin dagiti tao. Hindi kumamot medyo nalingod nakababain na talaga. Kaya't ko lang ay panaknagkan ka tinapod mo panagayat, Margie. Ha? Kaya't nasawan. Iti kaduan man ti tattao wano saan. Sa anak amabain. Ase ka ti babae nga ay ayatan. Anya? Aklunan nga ta ni Margie, ti panagayat ni Rico. Papagayam, di uliwayan na dinggan, ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ana paulwan. Servidora, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurata para iti radyo ni Donabel Aran, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan.
Ti napalabas, napanunot ni Margie a sumardeng iti panagadal na. Gapo iti kinarigat ti biyag. Saan mat nga imanugot ti amana. Ngam inlawlawag na iti amana ti rason. No apay akayat na ti sumardeng. Kalpasan ti sumagmamanong aldaw, nagsarak da Jenalyn ken Margie. Kat dita, inalokoy ni Jenalyn ni Margie. Nga agtrabaho kas may sa aserbedora iti bar. Imanugot mat ni Margie. Kat iti bar, naamam mo ni Margie ni Rico. Papagayam, denggan tituloy ti seryetayo itaalawas a napaulwan. Serbedora. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Sabong parakan ka. Wow! Sana all. Nakababain. Kumikita amin dagiti tao. Ije kumamat medyo nalingad Nakababain dito. Kaya't ko lang ay panagnagkan ka, tinapod mo panagayat ko, Margie. Kaya't naasawan, iti kaduan man titatawan no saan. Sa anak amabain, asi ka ti babae nga ayata. Anya? Sa pela ko tadi nakpabainan. Awatan ko maday ito asabong. Agyaman ako unay, Rico. Ngamaintot sa maron mo. Ije kumamot saan unay ang matatao. Ngamin, nakababain. Margie, di ka agbabain kanyak. No agaram kan ka, ayos laang. Anya kalakit din. Auntie Emily. Iso na laang, tapalagipan ka. Ano boyfriend? Boyfriend laang. Kan may sa no kayat yu ti rumwar nga agpasyar, agpakada kayo pa'y kanyak. Wan, auntie. Adda kayo iti husto nga edad. San kumananaskan pa nga ibagbagak dagitoy. Ang adda kayo iti puder ko. Iso nga obligasyon ko kas ina wenno antiyo apalagipan kayo. Agyaman ak unay, Auntie Emily. Kan bay saan kayo abasta agtaltalag kadagiti tattao. Amwan nyo pa'y nga umuna. Sakbay nga itedyo ti panagtalagyo. Uy, amo Margie, kanayon ko amadlaw iti rupam. Kanayon ka nakaisam. Anya? Siguro da kayon kiniri ko anya. Uy, saan ha? Diyak pala inaklo ni Rico. Kasta ka di. Apaya di mo pala aklunan. Kit nasingpet mat. Kan may sa madlaw ko kit napudnukan ka. Oray pay. Nabiit pay ang nagdaton kanyak di tao. Di kayat ko, amok pay ti pudno nga ugali na. Ha? Amok pay ano pudno a single. Amangan mo't no addan asawa na. Narigatan. Sa bagay, at the point mo dita, friend. Kinapudno na. Agayatak mo't ka ni Rico. Iso na laang, tasan pa'y siguro nga ita ti panawan, tapno aklunak. Kita haag pa'y pagpatinggaan ti anos na amangoray kanyak. Nabayag ako nga agdatdaton kang ka, Margie. Rico, Awan ka dinamnamak kang ka? saan matakasta? Kinapudno na. Panggap ka matla ang aklunan. Kaya't mo sawan, datan? Uwen, manipod ita. Agayan ayat ka. Nakaragrag sa ka kitang daw. Agyaman ako na, Margie. Ay, kunaklakit din no awan at talaga tinamnamak. Ay ayatan ka. Oh, Iso nga awan makagapo, tapno saan ka nga aklunan. Iso na laang ta medyo nabayag. Gapo, takayat ka laang mat nga amamon iti husto. Anya? Agayan ayat kayon kini Margie, pare? wan pare, kinapudno na. Inaklon na kon. Uy, nakaragrag sa kak. Ay kat nasayat ano kasta. Nasayat mataddan kaayan ayat mo. Tapno agsimpaman basit day tapanunot mo. Tani, lumaklakay kan. Anya? Katuan mat. Laklakayan kan. Nga masapul pay lang aninanang mo ti masurot iti amin na mapasama kiti biyag mo. Iso nga ita, taddan kaayan ayat mo.
Di mo kunaan, aninanang mulata ti masursurot. Anyati ko namrikaw. At ang kayan ayat ma. Winanang, ni Margie. Yam amok to kada kayo. Saan pa yung ita? Anya, napintas ka day, adda ka di itsura na, anya ti trabaho na. Ha? Siguradum lang ang magusto ti bagbagam akayan ayat mo. Tano saan, pasensya ka na nakaw. Amo mat nga istrikto ak no may papan iti babae. Nanang. No makiayan ayat ka, pilyam kumamot atay babae ang mabalin nga ipanakal iti kaduan. Saan atay babae ang nakababain ayam amom iti kakabagyan. Mawatam. Winanang, saan mo't ang nakababay ni Margie? Napintas. Saan ang makauma tilang na? Nasayat nga ron no kasta. Gaman niya nga iti trabaho na. Mamuan yun to, ito ni pasyar ko. Auntie Emily, agpakada ako ma. Numabalin arumwarak ita. Agpa-share kami lang ka ni Rico. Wala, awan ba't parikot iti dayta? Agyaman ako unay, auntie. O sige, mag-enjoy kayo. Angem, ipalagip ko laang tilimitasyon nyo. Wan, auntie. Ala, agsagana ka nga rudan. Ang mga no agur urayan ti boyfriend mo. Oh, ang mga no kasapulan nyo ti chaperon, Margie. Ibagam laang. Sika talaga. No niya laditan ti pagbagam. Sa bagay. Ang mga no panunutom at ti chaperon, ket dakkel anam namang agbalin at third party. Anya? Saan mo't akasta, friend? Ay na, o sige, saan ako nga umay? Ang mga no pasalsali akto na ang ijay. Makitak ti kinaragsak ni Margie, idiadan ka ayan-ayat na. When auntie, amuyumutin, ni Rico ti damo akaayan-ayat na. Isu akas taunay aragsak na. Bagay damot kit di iti dayjay ariko. Sapay la ko matag bayagda. Wenno isuda ko man ti para iti tunggal maysa. When nga rod auntie, sapay la kumaa, tasaan nga agbalbaliw dayjay ariko. Sapay la ko mga rod. Tapno saan ang masakitan ti gayem mo. Agyaman ako unay iti regalong kanyak, ha? Awanan yaman na. Basta parakan ka. Kinapudno na. Iti 25 atawan ko. Itala ang anaadaanak iti kwenta sa kastoy. Iso nga agyaman ako unay. Itikaskan ka, a girlfriend. Deserve mo ti may kaniti kwenta sa kasta. Sapay la ko taan na damuhin. Kas iti pananganad mo iti ayan-ayat ta. Anya? Huwes, humugot pa. Uy, pudno ti bagbagak. Awanan. An nadakday ti akwentas, Rico. Hello, Tatang. Hello, Margie, anak ko. Kumusta ka matay? Ayos laang, Tatang. Nasaya at matlatta. Da kayo? Kumusta kayo, matan? Naalayo ka ding timpaw it ko a kwarta? Wey, anak ko. Ingala ni ading mo ari sa itay. Ayos kami lang mat dito, oy. Nasaya at no kasta, Tatang. Pag tuition ni Risa dayjay. Di mabati. Igatang yung tumutan iti abas tuyo dita, ah. Wey, anak ko. Kat agyaman ako unay. Agananat ka kumakanayon dita. Di ka kumaunay agpuy-puyat. Uwan, Tatang. Awan pagdanagan nyo. Ta sa anak mat ngagpuy-puyat. Nasayaat nga rod no kasta. Ala. Baliwan tayong tumanin ti agsarita, Tatang. Agsagana akmatan, ta oras man iti trabaho mi inton madamdama. Ni, kasla ka na yun matan ti daytyo ni Rico, friend. Si kakit dimot. Saan mo't akanayon, ah? Ngam ayos lang. Kun-kunak la dayjay. Kat, sa dinungay mo ti papapanan nyo. Secret. Secret-secret ka pang nalalaman dyan, ha?
Alangan mat nga ibagakon ka niya. Uy, in love to'y gayem ko. Ay na, siyak anabayagan dito'y. Awan pa'y boyfriend ko. Ngam si ka nabit pa'y. Nakatsamba ka iti gwapo. Kunak man numapan tayo ijay bar ita, pare. Ay, saan pa lang? Ang ano kayat yo, ingkay lata Ha? Ada kami date mi ka ni Margie ita. Narigat no ibabawik. Amangan nagpasugnod. Namnamaan na, arumwar kami. Dagitaman. Kasla na pudno kamat iti day jay amarji ah. Anyat kaya't masawan. Nakunak da ita. Gaputa dagi jay naglabas akaayan-ayat mo. Saan akas na ti panang tratom kadakwada? Tilamad-madlaw mo. Sabali da gijay. Sabali mat ni Margie. Agyaman akmanen iti panang ipasyar mo kanyak dito'y parke. Awanan niyaman na, basta sika. Agahawid tan. Ang mga nusap-sapulan na kaninanang mo. Itulod na kon, tapno makaawid ka matan. O sige, itulot kan. Amangan no madanagan ng tibosyo. Uwan nga ron, nakababain kan kwa na. Oh, apaya kasta tilangam, friend. Adda ka di parikot mo. Ang ikwa. Saan ka mat-asigod akasta Wano, nag-break kayon kiniriko. Saan? Saan kami ang nag-break? Anya nga ro ti parikot mo. Ibagam ko makanyak. Gayem na. Apay, awan ti panagtalik mo kanya. Masikugak, friend. Anya, Diyak amono anya ti aramidak. ngam, amo ka din ni Rico ti may papan iti dayta. Saan pa'y? Ay sus, ipakamom kan ko na. Itikas na, maamon na. Ibagam matan kini Auntie Emily. Itikas na, amo na. No kayat mo, kadwaan ka. Anya ti aramidan ni Margie. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te seryetay wita alawas anapaulwan. Serbedora, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inaklon ni Margie ti panagayat ni Rico. Naragsakan mat ni Jenaline agayem na para kenkwana. Ken kastamet ten dagiti gagayem ni Rico para kenkwana. Pinalagipan mat ni Nana Oping ti anak na. Ano addaman ti kaayan-ayat daytoy, kat siguraduan na amagustuhan na. Ken impalagip na, at ikayat na apara iti anak na, kat ti babae ang maipanakkel iti kaadwan. Iti panagsarita da Margie kan Jenaline, adda nadlaw ni Jenaline iti gayem na. Papagayam, denggan tituloy te seryetayo ita alawas anapaulwan. Serbedora, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Anya nga ro ti parikot mo. Ibagam ko makanyak. Gayem na. Wano, awan pa nagtalik mo kanyak. Masikugak, friend. Anya, Diyak amono anya ti aramidak. Mariribo ka na. ngam amo ka din ni Rico ti may papan iti dayta. Saan pa'y? Ipakamom kan ko na Itikas na, maamon na. Ibagam matan kin ni Auntie Emily. Itikas na, amo na. No kayat mo, kaduan ka. Madanagan nak, friend. Diyak amono anya ti reaction da. No bilang laang. Kat, anyangay nga rod. Alangan, nasaan mo nga ibagakan ko na. Ni Rico ti makatulong itaken ka iti dayta a sitwasyon mo, friend. Ne, abay kay pare.
Kasla na unag ti pampanunutam Apay nga minaya, anya ti parikot. Agsubsubli ni Jane. Anya? Ni Jane nga ex-girlfriend mo? Uwan pare. Anya? Mariribo ka nak. Jack amo no niya aramidak. Aklunak nga dapay la panagayat ko kan kuana. Ang no apay mo ano ka ano nga adan ni Margie. Isumat ti kayat na panagsubli. Ay saos, narigat dayta sitwasyon mo pare. Ang adakan ka dayta. No asino tinatimtimbang kadakwada. Oh, itaman pa'y akas tatila nga manakaw. Adda ka di parikot mau, ajak amaw. Ibagam no anyaman dayta. Iti kasta, amaw. Kan matulungan ka, no addaman may tulong ka. Parikot ko nga ni Jane. Ha? Kayat na tagsubli. Amok nga ay ayatam pailaang ni Jane aging gayta. Ah, Anya pailaang ngay tar aramidam. Subliya mo na. nanang. Ay ayatak mo't ni Margie. Ay narikaw. Oray saan ko pa'y anakit kita dayjay amarji iti personal. Amok anatimtimbang ni Jane ngam isaw. Ni Jane adda amin kan kuana ti kayat ko iti may samanugang. Adda kabailan na iti biyag. Diadal. Kan adda langana. Saan laeng abasta-basta langa. Iso tay makuna ang maipanakol iti kadwan. Anya. Iso asinamon da jamarje. Ni Jane ti kayat kaw aparaken ka. Hello Margie. Hello, Rico. Kumusta ka? Apay, asaan ka mo nga agte-text? O nag-chat ka niya? Anya ka din di mapaspasama kan ka. Okay ak lang. Awan parikot. Makumikumak lang ita. Iso ajak o na makatext. Ken makaawag. Kasta ka di? Huwag gayam. Kaano nga umay ka? Ada ko maibagak. Anya dayta? Ibagak tulangan, inton umay ka. Sige nga rad. Umayak ta. Apay na te pregnancy test. Nga inyawat mo kanyak. Masikugak. Ha? Saan mo ka di anang nagtimbagak? Apay, akas ta ti reaction mo. Sigurado ka kaditi dayta nga imbagan. No iti panagkunan kat agang angawak. Nagbidot ka. Saan anasaya at nga angaw ti kastoy, dubilang laan. Anya? Diyak amo no apay akas di mo tinari ko kanyak, friend. Ha? Idi na amo na ama si Kugak. Kasla nagbaliw matan, ti pa nakilangan na kanyak. Ay na, friend. Di ka din mas daaw. Kaadwan alalaki ita panawin. No naaladan ti kayat da, iiwan ka sa ere. Kasta. Kasarita man yung bag ni Rico. Saan anasaya at dadya nga impakita na ken ka. Rumbang atakderan na ti obligasyon na ken ka. Nang runa iti agbalin nga anak yo. Nanang, ada ko man napatag nga ibaga kada kayo. Anya dayta anak ka. Masikog nga minin ni Margie. No mabaling kat agnaid payla diti balay. Anya. Pangasiw nanang. Di kay kumagkadkad. Italang agkidawa kada kayo iti pabor. Anya tinararamid mo, Rico. Kasanon ni Jane iti kastangin aramid mo. Imbagak metken ka ani Jane ti kayat kong agbalin amanugang saan kaday. Anya? Ha, iti kaano man. Jack maklaw na di amarjay. Nagan na pailaang, Jack magustuhanan. Mariribu ka na. Diyak mo daramida, pare. Adakan ka dayta pare. Adda nga man iti husto nga edad. Alangan mat ngagpaisuro ka pailang iti inam. Nga oray may papanin ka na ayat. Saan mat Saan la day ti parikot ko? Anya pa pare. Diyak may libak. Ay ayat payla ni Jane. Iso ti kayat ko makaden na iti itong palbiyaga. Masigugmatan ni Margie. Anya?
Kaya't mo asawan, saan mo atakdaran ti obligasyon mo kini Margie? Takdara ti obligasyon ko. Kasama ti agbalin nga anak mi. Ayan pa nagrik na kasla na pukawan ti panagayat ko kani Margie. Ni Jane ti ayayata ka. Unay kan pare. Saan mat nga ayam dagiti babae tapno kasta ti aramidem. At damat rik nada masaktan. Nang runan ni Margie. Ha? Agpanunot ka na imbag pare. Narigat ti agdardarasudos. Mabainak met ngamin nga agdamag iti gayem mo, Jenaline. Auntie, Amangan ngamin no panunutan na, apakibibiyangak tibiyag na. saan mo't siguro akas ta, auntie? Kat, anyat ibagbaga na maipapan iti boyfriend na. Ay, day tangarod ti parikot na, auntie. Saan ama sigurado ni Margie, no disidido ni Rico atakderan ti sikog na. Anya, Maasyanak iti gayem ko, auntie. Ninamnaman na adwada asumango iti sitwasyon da ita. Ngam kasla saan mo't? Saan pa yun nga imay nagparparang ni Rico dito ibar? Manumot ten alawas. wen nga agpaiso, nadlaw kumat da ita. Kaasimot ni Margie. Bayam, numara na karumwar iti silid na. Kasarita. Ala, umanugotak nga agnaed kayo dito'y balay. Ngamjak kaya ti buhay prinsesa, ah? Nanang. Ibagam iti dayja amarjay, dagiti jak kaya, kan dagiti banag akayat kaw. Iti kasta, aware iti panagnaed na dito'y balay. Uwe nanang. Di kay madanagan ta saan asadot ni Margie. Amo na ti agtrabaho iti unag ti balay. Nasayat no kasta, rumbang lang nga muna. Tadusan, talagasan kamay nga kinaawatan. Umanugot ak nga agnad ta iti balay. Iso na lang, numaanusam ni nanang. Istrikto ni nanang. Ado dagiti banag adina kayat. Iso, pasensya ka kuman. Anusam asikati agad jas. Okay lang kanya, Rico. Awan parikot iti dayta. Nagpakada ka ni ti boss mo? Saan pa'y? Panggap ko ti agpakada inton malam. Kalpasan ti panagpakadam. Umawag ka kanyak. Tulungan ka ang mga wit iti gamit mo. Agyaman unay, Rico. Anya ti planom ita, balasan ko. Auntie Emily, sapay la ko mata maawatan dak. Kabailak pa'y mo ti agtrabaho. Iso na laang tasaan akayat ni Rico. Ngamin, medyo madlawan ti tiyan ko. Maawatan ka. Awan parikot. Sabay la kumata agtalinaad lata ti ayat kan ornos iti nagbaetan nyo. Agyaman unay, auntie. No makipagnaad ka iti pamilya ni Rico, anusam, sika ti agad just. No nasken nga awatem ti amin, aramidem. Wan, auntie. Kat no bilang man ta makapagpas ngay kanto, kat kasapulam tumanen ti trabaho. Umay kalat ta ditoy. Welcome ka ditoy. Agyaman auntie. Nakasingsingpot kayo unay kanya. Ay na, sapay la kumatag kinaawatan kayo iti ina ni Rico, friend. Dayta nga ro ti pagdandanagak. No ngamin agis istorya ni Rico. Kanayon na nga ibaga nga istrikto ti inana. Pakibagayam latan. Saan mat siguro abasta agistrikto latan, no awan ti makagapo. Ay, sapay kumaa. Oh, adaytan, lugan ni Rico tinagsardeng iti batog. Inkan, O sige, inakon, friend. agan-anad ka ha. Nainbaga oras yun, nana. Kastamat kan ka. Wangayam, sakbay anagam-am mo kayo iti anak ko. Anya ti sigod at trabahom. Kwa, awan, nana. May saaklaan nga babaunan. Anya. Nana. Tapno ammom, anya. Jay ex-girlfriend ni Rico. Kayat na ti makisinobla ni ti anak ko.
Ito ka dayjay. No saan ka kumaamasikog, sinublian ko man ni Rico dayjay. Anya, Amok nga aging gaita, kat ay ayatan pa'y laang ni Rico ni Jane. Isuasan ka amang namnama, nga ayatan na ka. Nana. Inar-arapaap ko at imaasawa ti kakaiso ng anak ko, kat jay adda kabailan na iti biyag. Tay babae, ang maipanakal iti kaadwan. Ang, babaunan? Nana, saan kumamot akas tati pa nagsasauyo? Apay kit dinasan, kat pudno mag. Naimbag kumanubak ng kaakaskin ni Jane. Ngam saan man? Apay akas ta tilangan. Apay ngagsangsangit ka. Nasayaan ta simbang patkan. Agpudno ka man kanya, Rico. Pudno ka di nga ada ex-girlfriend mo, ngagnagan iti Jane. Akayat na ti makisinubyan kan ka. Ibagam kanyak ti pudno. Sino tinakaibagay ti dayta kan ka? Saanan anas kan nga ibagakpay. Isu ka di ti makagapo. No apay akanayon asaan ka amakaid na. Isu ka di ti pampanunutem. Margie. Isumungbat ka. Uwen. Pudno. No, sino man tinakaidanon iti daytaken ka. Pudno. Aging gaita. Ay ayatag paila ni Jane. Ay ngem gaputa masikog ka. Napilitan na ka nang yawid ken ka dito'y balay. Ngem, saan na kayat asawan dayta. Ngay ayatan ka. Ipagpagapok lang iti agbalin nga anak ta. Anya. Anya ti pagbanagan, ti ayan-ayat da Rico ken Margie. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti tuloy ti seryetay itaalawas ana paulwan. Servidora, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Ken iti direksyon ni Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naragsak da Margie kan Rico iti relasyon da. Kanayon ti panagpasyerda, kalpasan ti sumagmamanong aldaw, nagparik na ni Jane, ti ex-girlfriend ni Rico. Mariribukan ni Rico, noan niya ti aramiden na. Pinalagipan mat ni Lester ngagpanunot anaimbag, nang runa ket masikugan ni Margie. Gapuken ni Jane, nagbaliw ti panagayat ni Rico ken ni Margie. Ngem napilitan latta daytoy anang yawid ken ni Margie, ijay balayda. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryetay itaalawas ana pauwan. Servidora, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Agpudno ka man kanyak. Asino ni Jane nga ex mo? Akayat na ti makisinubyan kan ka. Ibagam man kanyak ti pudno. Asino tinang ibagakan ka iti dayta? Saanan anas kan nga amom no asino ti nang ibaga? Ti salsalud-sodak. No asino ni Jane? Isu ka di ti makagapo? No apay akanayon ka asaan ang makaid na? Isu ka di ti pampanunutam? Margie, Sumungbat ka! wen. Pudno dayta. No asino man tinakaidanon kan ka iti dayta. Pudno. Kat aging gaita. Ay ayatag pailaan ni Jane. Ngem gaputa masikog ka. Napilitan ak amang yawid kan ka dito'y balay. Ngem saan na kayat asawan dayta nga ay ayaten ka. Impagpagapok lang iti agbalin nga anak ta. Anya.
Pakawanin na ko, Ma Margie. Ngam nagsubli ti sigod a panagayat ko kini Jane. Kat ita, uray anya ti aramidak. Saan ka amaayat? Akas iti panagayat ko kenkwana. Apay anaramin mo kanyak ti kastoy Rico. Sa anak mo nagkurang kan ka. Impay ko amin na panagayat kan pamatagkan ka. Ngam apay. Pakawanan nak. Ngam uray anya pa'y tararamidak. Saanan nga agbaliw ti Riknak? Wen? Inayat ka. Ngam manipod nagparik na ni Jane kanyak. Nagbaliw ti amin. Kaya't masawan. Pinagayayaman naklaan. Saan? Inayat ka mat itinapod na. Ngam idinagsubli ni Jane. Nagbaliw ti Riknak. Isu apakawanin nak. Adakan kami na desisyon. No agtali na kalatay ti danak. Isu na lang. Tadimon mauray amaayat kamanen. Ha? Salbag kitde. Ha? Nana, apay nga akong ungat kayo. Di nakman kasarsarita si Kamarchi. Agborburak ti darakan ka. Awanan kay tibain. Waitress kamot gayam. Kat ijay gayam bar tinagam-amuan nyo kin ni Rico. Nana, Juan, pudno na ita. May saak a servidora. Nga mamati kayo man wano saan. Tila ang trabaho ijay kat ag-serve iti arak. Awanin sa balipay. Ulbaud! Nana, Iti ka man. Saan ka maaklon para iti anak ko? Apay mat ngamen at ikinaado ti babalasang amabalin na nga arman. Si kapay laang amay sa waitress mat. No sa dino abar tinang pidpidutan na kan ka. anya. Iti ka man. Saan ko nga inarapaap ang makaasawa ti anak ko iti kaskan ka? Ha? Waitress ti maasawa ti kakaiso ng anak ko? Ay pakawanam. Nana, uray waitress sa klaang. Saan nyo kumamot nga ibaba ti panakita yo kanyak? Pudno abar tinagam-amuan mi. Ngam, nadalusak ang babae. No ti pa nagkunam kat mamati ak iti ibagbagam. Nagbidot ka. Iso apumanaw kan dito isang wanak. Tamangan no anya pa iti maaramid ko kan ka. Ay, Rico, aya. Nalaing kamot iti panagkunak. Ngam apay ang nagbalin ka amaag iti daychay amarchay. Nanang. No di mo pa ila papanawon daychay babae. Siya kun amis mo ti agaramid iti pamuspusan tapno pumanawan. Anya ka din day tangay bagbagayo, nanang. Amuyo mat amasikog ni Margie. Ipagpagapuyulatan iti agbalin nga apo ko yo. Anya, apo ko kunam. Ha? Masiguradom ka day asikati amati sikog na. Ha? Iti kasjay at trabaho na. Imposible asikati ama. Nanang. Iyawid mo kit din ni Jane dito'y balay. Iti kasta, mapilitan nanday taamar jay apumanaw. Diyak kayat akit kita hindi pa nagrup-rupa na. Nang runa idinaamwak a waitress mo't gayam. Tiawanan ba in a babae? Trabaho ti saan anakaturpaw. Nang ko amin dagiti nagsaritaan nyo iti inam. Adda akla ang itilikudan nyo itay. Margie. Talaga gayam adi na kun kabaulan nga ilaban iti inam. Gaputa day giant a chain ti ay ayatam. Sipod pay. Amomon a may saka servidora. Amomot gayam asaan akas kanyak ti kayat ti inam. Ngam apay ang nagdaton kapay laang kanyak. No amok lakumakas to iti pagbanagan ti ayan ayat ta. Idi pay lakuma aliniklikan ka. Saan ko nga ipili ti bagikan ka nga ayatan kan ipategnak.
Ngam sapay ko ma. Taipaay mo ti pagrebengam kas ama. Iti agbalin to nga anak ta. Di ka madanagan. Sa anak to nga agkurang iti agbalin nga anak ta. Day talaang ti kidawakan ka. Ano sak ti makipagnaad kan ka. Aging ga ama ipasngay ko ti anak ta. Apaman ang makapagpasngayag. Agawid kamin ijay lugar mi. Naimbag man ka nakapasyar ka dito'y bar ita, friend. One friend. Ay, kasla mabagtitak iji balay dari ko. Gapo iti kapapanunot ko no anya tinaskan nga aramidag. Ha? Inam abulan ng tinapalabas. Manipod na kipagnaudak ichay. Pulos adyak narik na ti panangisakit ni Rico kanyak. Iti inana. Anya? Imparupan na launay kanyak. Aday ji adji inti napatikan ko na. Ay, unay matan na di ko. Nasingpet mat iti panagkunak. Nagbidutak mat gayam. Awanen, friend. Saan akon amang namnama ama isublipay ti sigot alinangan mi. Anya nga ro ti planom ita. Alangan mat nga agan anos kalatay ti dan na day nga awanan bain ariko. Planong ti agawid ijay lugar tayo. Ha? Oray kas ti tinapasama kanyak. Amok at ti pamilyak latta ti mga klon kanyak. Wala. Nasaya at day taan na panunot mo. At least ijay, ada ni tatang mo at tumulong kan ka. Saan akas itiina ni Rico? Kasla demonyo. Awan konsensya na nga ina. Nukunam nga agawid ka ijay lugar yo. Addakan ka dayta, Margie. Agawid ka talaga. Sa anak ngagpangadwa iti desisyon ko. Adakan ka, no agpasngayak at umay ka. Pagyamanak dayta. Ngam no saan, ayos lang. Margie. Sapay kumatag na nayon ti ragsakyo iti dayji adjain. Saysaya atam ti biyag mo, Rico. Sapay la kumatamagunod mo ti ragsak akayat mo. Adyak kabaulan nga ipaaykan ka. Di ka madanagan. Sa anak nga agkid daw iti oras kan atensyon mo. Banag apagayatan ti inam. Oh, Margie! Naimbag nga oras yo, Auntie Emily. Di magasak tagpakada akla kumakan ni Jenaline. Mabitlaan. Apay ang nagdakkel ti bag mo. Sa dino ti papanam. Agawid ak ijay lugar mi, Auntie. Ha? Apay ni Rico. Adan sa bali a babae iti biyag na, Auntie. Anya? Nagsinubyan da iti sigod a kaayan-ayat na. Iso ni Jane. Ken maysa, iso ti kaya ti inana a para kan kuana. Anya mo tanaklasit pa nagpampanunot ti maysa nga ina ti kasta. Masikog kapay, ngam di damadlan na asyan kan ka. Nang runa ti inana. Wan nga rod, Auntie. Mano abulan ang nakipagnaeda kadakwada. Ngam jak pulos narik na ti ayat kan panangisakit da kanyak. Una yan. Ala, agan anos ka balasang ko. Kabaulam day ta. Numabalin la ko mga agyan kalatan dito eh. Ang sana mabalin, gaputa masikog kamat. Kan umadanin ti panagpasngay mo. Wan nga rod, Auntie. Kat agyaman ak unay iti kinaanos yu kanyak. Awan anyaman na balasang ko. Aywanam kit di anaimbag ti agbalin nga anak mo. Di mo baybayan. Kat no kasapulam ti tulong, awagan naklatta. Agyaman ak unay kada kayo. Auntie Emily. Agyaman ak unay. Agawid ka gaya man, friend. One friend, total. Awan matla ang lugar ko ija ayan dari ko. Sige, kat agan-anad ka ha. Kas itinako na ni Auntie Emily kan ka. No kasapulam ti tulong, umawag ka laang. Agyaman na ka talaga. Nakasingsingpot kayo unay kanyak. Awan ti sabaling agtitinulong, no saan ada tayo matlaang.
Agsubli akto, friend. Saan man nga iti kabiitan a panawan, ngam addan tulad ta. Amok nga agsubli akto pay. Promise mo dayta, Namnamaag dayta. One friend, ipasiguradok dayta. Ay nasaya at nagawid ka, anak ko. One tatang, ngam pakawanin da ko ma. Nagbidotak. Saan kami matkat nga ungatkan ka, anak ko? Iti anyaman na panagbidot. Pamilya lata, ti ad-adda makaawat. Agyaman na, tatang. Kahit, kumusta matan ti ama ti agbalin nga anak mo? Naragsak iti din nati sa bali a babae. Ngam ayos lang kanyak, awan parikot. Kabaulak a padakkelan ti agbalinto nga anak ko, tatang. Sana nga agkidaw iti sustento iti amana. Anak ko. Nagsakit para kanyak tinapasamag. Ngam sa anak nga agpaabak. Lumabanak para iti anak ko. Saan ko nga ibabati kinatao? Gaputa awan dakas nga aramid ko. Nasaya at dayta na panunot mo, anak ko. Saan arumba nga agpaabak ka iti anyaman apan nakaupay. Wano pan nakapasakit. Wan tatang. Kasta talaga ti aramida. Nasaya nagawid kan, friend. Ay na, nagpintas ka matan a masikog. Siguro, babae, ti agbalin nga anak mo. Sapay ko mga ruta kasta. Di mon panunutan ti naglabas mo, friend. Ti agbalin nga anak mo, ti pangipamaysam iti oras kan atensyon mo. Ay, adu, dagiti single mothers ang nagbalin a successful iti biyag. Pudno day ta anak ko nam, friend. So ano di nakamantakdaran dya ama ti sikug mo? Ay, bye-bye amon. Ipas ngay mo kit di ta anak mo. Ay, wanam. Ay, wan gayam. Amom, adda dya kabsat ni nanang. Kasangsangpot na anak gapo iti abroad. Ay, amangan no kayat mo tumat ti abroad. Mabalin na kaatulungan. Ni, kayat ko agabrodak to. Inton abdan to dua atawan ti anak ko. Mayatak iti insingasig mo, friend. Anya ti sumaruno nga aramiden ni Margie. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetay itaalawas anapaulwan. Servidora, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naamuan ni Margie ti maipapan iti ex-girlfriend ni Rico. Kinumpronta na daytoy, ngam nakuna ni Rico, asan arumbang ang makibiyang ni Margie. Saan latamat ang nagbaliw ti panakilangan ni Nana Openg, kan ni Margie. Agingga asan ang nakaanos ti balasang. Isuan nagawid iti lugar da. Iti kaadana iti lugar da, saan asinarsarungkaran ni Rico daytoy. Nudiket nagsapul iti sabali a babae. Kalpasan ti dua atawan, nagdesisyon ni Margie nga agabrod, ket napagasatan ti balasang. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryetay itaalawas a napaulwan. Servidora, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Di mon panunutan ti naglabas mo, friend. Ti agbalin nga anak mo ti pangipamaysam iti oras ken atensyon mo. Adu dagiti single mothers ang nagbalin a successful iti biyag. Pudno day ta ko nam, friend.
Iso ano din nakamantakdaran je ama ti sikog mo. Bayam, ipas ngay mo dayta. Ay wanam. Ay, gayam. Adda je kabsat ni nanang. Kasangsangpat na lang ang naggapo ija abroad. Amang ano kayat mo tumati ag abroad? Mabalin na kaatulungan. Agyaman ak no kasta. Intonduan ton ti tawan ti anak ko. Mabalin kon ton ti agabroad. O, sige, takasaritak ni Auntie Sofia maipapan iti dayta. Nay, malidliday ka man ang anak ko. Tatang, Di ka kumamat agliday iti kasta. Diyak kaya't makita ka akasta. Rumbang kumaan aragsak ka. Gaputa manulangan alawas, agpasngay kan. o nga ro tatang. Nga malidlidayak la ang amang pampanunot ka ni Rico. Ah, Umadaning di pa nagpasngay ko. Nga maging ka ita. Kaslaawan lata bibiyang nakada kami iti agbalin nga anak mi. anak ko. Saan laeng akasla? Tatalaga kid nga awan bibiyang na. Ngam saan kumaaday tati makagapaw. Tapno mapukawan ka itinamnama. Tatang, Adaw dangitiin na. Asan atinakderan dagiti awanan bain a lalaki. Ngam nagbalindamat a successful iti biyagda. tatang, Isu arumbang akanayon anapig sa ti pakinakam mo, anak ko. Di mon panunutan ni Rico. Ti agbalin nga anak yaw, ti panunutam. Manungal daw dyan nagsaro no ahali di nga awan trabaho tayo pare. Di mo matgayang pinasyar ni Margie jay lugar da. Awanin ti makagapo. Tapno mapan ko pa siya rin pare. Anya? Isu ti pimanaw. Isu ti kayat na. Kan may sa. Adan baro a girlfriend ko. Una yan? Wen pare. Ni Hana. Adayo ana pimpintas ngam ni Margie. Una daytan pare. San pa ana ipasngay ni Margie ti agbaling nga anak yo? Ngamita? Addamanen kabarbaro a kaayan ayat mo? Gagangay iti baro pare. Kan kang runaan na. Guwapo. Ay na. Maragsakan ako na iparakan ka na ka. Nanang. At dagaya man baro akayan ayat mo. Wananang. Ni Hana. Wow! Panagkunak. Magustuak na dya babae. Nagan na pailaan kat magustuakan. Sigurado day tananang. Ngamin, napintas ni Hana. Nasaya at no kasta. Nasaya at no saan akaskin ni Marje ti ugali na. Ay saan nanang? Maipasiguradok day kada kayo. Kat kaano nga rod nga umay mo ipasyar dito'y balay. At danto nanang. Ngam saan pa'y nga ita. Mabiit laang Auntie Emily. Ni Rico mo't di nakatugaw ijay ikid. Uwan nga agpaisoan niya. Mabitlaan. At damot ti babae akadwana. Wan nga rod, Auntie. Kat nag-sweet da adwa. Siguro, isumanen ati baro a girlfriend na. Anya. Ay, una yan, day taari ko. Masikog pailaang ni Margie. Ngam kastamot na tiararamidan na. Ti awanan bain. Ibagak ko maday to'y itigayam ko. Diyak kayat nga adalaang ang ma-stress ni Margie. Gapo iti kasta nga aramid ni Rico. Awan saan mo nga idanon itigayam mo? Ibagam tulatan no makapagpas ngayon. Ay na! Nag-cute mat kanday ta anak mo, friend. wan nag-cute mat ngamin nga inana. O, di cute. Sika talaga. Kunaklagit din no ibagam a-cute ngamin ti amana. Ay na, friend. Pangaasim ko mata saan mo nga ipalpalagip ti amana. Awanan day di kanyak. Kan linipat ko ni Rico. Kas ama ti anak ko. Ha?
Manumot din abolan ti napalabas, manipod impas ngay ko ti anak mi. Nga maging gayta, awan latta. Di naman la malagip ti anak mi. Talagang awanin bibiyang na. Una yan ti kasta aya. No apay mat ngamin nga adda dagiti lalaki akasta ti panagpampanunot da. Kunamla no makapataer ti kinababaero da. Babaero ko nam? Katuan. Saan aya nga imbagakan ka ni Ginalyn tinakita na? Anya ti kayat mo asawan. Pasensya kalakuman, friend. Amok ngamin nga idi pay laeng ket addan sa bali akaayan ayat ni Rico ijay syudad. Anya. Mabiit man na ang Rico. Ha? Nasayaan ta nagranata. Asino jay babae akanayon akadwam nga umay ijay bar no itirabi? Inihana day jay. Isto ti girlfriend ko. Anya? Apay. Unay kamutan. Ha, talaga gayam nga insukat mon ti gayam ko. Naimbag kumamat no suportaram ti anak yo. Ngam panagriknak kat saan mat. Jenalyn, nuan yaman ti aramida kiti biyag ko. Awanin bibiyang mo. Anya? Saan ka matapakibibiyangan niya? Ket, anya nga rod ti ngar aramidem. Di mat pan nakibiyang. Panangisakit ko laang itigayam ko. Saan kon nga ayatan ni Margie? Idi pay laeng. Iso apang ngasim man. Saan mo ko mga ipilit jay tao asaan kumet nga ay ayatan? Una yun ti kastoy, tatang. Nay, apay anak ko. Ipagarup ko no saan apod no ti madamdamak ko. Ngam nagbidutak. Pudno mat gayam. Nay, anyat kayat mo asawan. Nga adan sa bali akaayan ayat ni Rico. Anya? Uwan, tatang. Idi pa'y lamas si Kugak. Adan. Ay, unayin nga ugali ti babaero dayta. Ay, kunamla nun na yun ti biyag na, ti kinababaero na. Okay lang kanya, nga ore ag babae iti mano. Basta panunutin na kumati anak ni. Ngam saan mat? Ala, hambay amon anak kao. Total, napigsaak pay lang mat amangaw awer iti apok. Kabaalak pay mat anak ko. Isu ang makatrabaho kalata. Iti kasta, makaurnong kalata. Wen gayam, dua atawon matan ti anak mo, friend. Uwan. Amangan no kayat mo ti agabroad. Kinapudno na, daytang ti pampanunutak ita. Kayat ko talaga ti agabroad. Nasayat no kasta, friend. Kat? Anya nga ti planom ita? Desidido ka kadin? Itikas na. Kasaritak ni Auntie Sofia no anya ti makunam. O sige, mayatak iti dayta, friend. Ay na anak ko, manulangan nga aldaw ti urayan. Flight mode. Uwan nga ro, tatang. Ay, kinapudno na. Nadagsan ti barukong. Para dayto iti anak ko. Kada kayo. Aramidag dayto para kada kayo. Para iti masakbayan tayo. Maawatak tirik nam anak ko. Ngam daytoy ti kanayon mo atandaanan. Anus laeng anak ko. Addan tulat ta. Uwan, tatang. Saan mat siguro nga agnanayon akas to'y tibiyag tayo. Husto ka, anak ko. Basta lakit dinagagat ka. Kanawan, ti mapaspasa kita matao. Isungawan ti imposible, itikaskan ka. Agyaman ak unay iti kanayon nyo apanang palpalagip kanyak, tatang. Kasla ka ano lang, ida-adaki dya Pilipinas. Ita, adakon ditoy. Ngam ita, adakan dito'y abroad. Wan nga road, friend. Nagbiit at talaga ti panawan.
Katuan na. Iswa di mo mapupuutan. Iti saan nga agbayag. Makaawid kanton. Wan nga rod. Wan gayam. Adda good news ko kan ka. Anya na ita? Nasingpat at talaga dagiti amok. Amom ka di? Nakuna kanyak di amok a babae. Ano kano kayat ko? Tulungan nak nga ituloy man hindi panagadal ko dito'y abroad. Imbagahan na kan katikasta? One friend, iso anak karagragsakak. Gaputa nakaranaak iti amo akas kadakwada. Ay na, nagswerte ka matan, friend. Oh, kat, anya nga itimbagam? Siyempre, saan akon anagkadkad. One, kunakon. Ay na, congratulations! Friend, agyaman akan ka ha. May saka alalaki, makunabakla, ngam nakasahisaya at kakanyak. Agyaman ak unay, friend. Hello, friend! Kumusta? Nasaya at lagta, friend. Sika, kumusta ka magtan? Ni Auntie Emily, kumusta? Nasaya at kami latta. Wow! Umapala ka talaga kan ka, friend. Oh, tapay. Nagpintas day ta uniform mo. One friend, kinapudno na. Private school dati pagad-adalak ita. Wow! Nagswerte ka talaga. O nga rod, makunak at talaga aswerte, ang gaputa saan la ang ababaonan ti pagnibilbilangan dagiti amok kanyak. No dikat, kapamilya. Nagasat ka talaga, friend. Ngamin, nakatumpong ka itinasingpat nga amo. Sige, ituloy mo ti panagadal mo. Amok ang makaturpos ka. Manumaten adaras nga imbagaken ka nga ipasyar mo kumamat ti kaayan ayat mo dito'y balay, anak ka. Di kay ka di madanagan, nanang. Umadanimatan ti panangipasyar ko kenkwana dito'y balay. Nasaya at no kastanak ka. Tapno maamamok mo ti agbali na manugang ka. Katuan mo ta, nanang. Ipasyar ko dito'y balay ni Hana iti kabita na panawen. Namnamaak dayta, anak ka. Dito'y gayam ti balayo, honey. Nagatayong mat. Wana ni, medyo adayo. Ngem, ayos lang. Sa bagay, ayos lang mat para kanyak. Tas ikaw mat ikaduak. Ala, agtugaw ka lang dito'y salas, ha? Tayo nakayaban ni nanang. Sige. Kan, yalanak matan iti danom, ha? Mawawak ngamin. Okay, mabitak lang, honey. Ha? Dani ka? Ha? Si katikayan ayat ti anak ko? Awanan ko iti boen! Di ka pa'y lanapnak at ginadaol mo ti pamilya? Sa ita, ti anak ko man ang tibik-bik ti ma'am? Mabit man lang, nanang. Diyak mawatan. Apay akasta ti bagbagayo kini Hana. Ha? Saan ahana tinagan daytoy a babae? Anya? Iso ni Danica, may samot la waitress. Saan la dayta? Agsalsala pa'y iti sangwanan dagiti customer. Anya? Daytoy jay babae anang lilaw idekin ni tatang mo. Iso ti makagapo, no apay anadadaol ti pamilya tayo. Sakbay api musay ni tatang mo. Hana? Anya ka din daytoy? Ay, Rico. Pakawanin ako, ma. Diyak ni namnama nga isugayam ti inam. Wan, siyak ti ina ni Rico. Awanan ka itibain a babae. Awan konsensyam. Iti ka anuman. Saan ka amaklawn amanugang? Iso nga itapay lang. Likli ka mo, tiyanak ko! Anya ti aramidan ni Rico itinaduktalan na. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te seryetayo itaalawas anapaulwan. Servidora, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo
ni Donabel Aran. Ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.